From the pictures tikutha kuona kuti pamenepa pali nkhani imene tikuyenera kukambirana madzulo ano. Nkhani yake ikhudzana ndi ku stadium ya Kamuzu kumene ndithu ochuluka nda Malawi Saturday limene lapitali amayembekezera kuti kumeneku aonere masewero pakati pa matimu awiri, Karonga United komanso Mighty Wanderers FC, koma sizinatheke chifukwa chakuti oyimbira mpira sadafike pa ground. Anthu amangodikira kuti chichitike nchiyani kodi. Mpomwe pamadziwika tsopano kuti ayi bungwe lija loyendetsa masewero a mpira mdziko muno la Football Association of Malawi, mukaona chithunzi tikumaonetsa ndithu bambo haya pamenepa, kumaona kuti kodi chikuchitika nchiyani. Nkhani yayikulu ikugwirizana ndi kuti akuti adapereka mawu ku bungwe lija la Sulom kunena kuti ground la Kamuzu silili bwino, sitingayisewererepo mpira malingananso ndi malamulo. Ife tiyenera kulemekeza kuti likonzedwe kaye likhale bwinobwino. Komano mpirawo unapitirira kapena ganizo linapitirira loti pamene pachitike masewero a mpira. Ndiye sitidziwa kuti tigwiritse ntchito chichewa chija chonena kuti lamulo liposa mphamvu, mpira sudatheke. Koma anthu adali mu stadium analota alipira, mudziwa timalipirira atu zimenezi basi nkuona kuti tionere masewero a mpira. Anthu adali mchiyembekezo, komanso nduna ya za masewero amene wandi bambo Alfred Gangata analinso kumene kwatafikako kale. Ndiye zinali zodabwitsa kuti chikuchitika nchiyani. Ndiye nkhani yafika ponena kuti aliyense tsopano walemba chikalata, komanso bungwe la Football Association of Malawi ndilo linayamba kupepesa mtundu wa Malawi kuti inetu ndiyime pano ndikupepesa kunena kuti zimene zachitika ku Kamuzu Stadium sizinachitike bwino, koma mbali yathu ife tidapereka malangizo kuti pamenepo pasachitike ndithu masewero ena aliwonse. Koma poti tsopano zikuoneka kuti zimenezi anthu akuzikambirana, ifeyo mbali yathu tiyime ndi kupepesa. Ndiponso nayo Sulom yalembanso kalata tsiku la lero pepesanso mtundu wa Malawi pa zimene zachitikazi. Ndiye timaganiza kuti chifukwa zimenezi zadetsa kukhosi amene ali sponsor amene ndithu ndi FDH Bank, timafuna titadziwa chifukwa anaonetsa ndithu mkwiyo kunyanyala kuti ndiso pano zizikhala choncho ife ndisizionekako tsopano tizitaya pena paliponse ngati FDH Bank. Ndipo peza kuzikambirana nkhanizi sitikudziwa zitha bwanji, koma ino ndine madzulo ano tigwirizane kuti imene ni nkhani imene yachitika, imene mmasamba mchezo akukambirana zimenezi. Ndiye kuti pakamwa pa wina aliyense kakuyendetsa kabaza wache akukambirana, ndiye timafuna titadziwa kuti kodi ngati FDH Bank ingapitirire ndi ganizo lokhumudwali pamenepa ifeyo ngati Malawi tingati wathira mchenga mu mpunga wa gulu ndi ndani. Nkuona kwanu tiloze chana ndani pa nkhani yonseyi kuti mwina sizachitikenso mdziko muno chifukwa zimenezi Amalawi akuzikambirana. Tiyambepo apa kumva maganizo chifukwa tichita mwansanga. Mukayimba phone make sure you've got 1 minute, ikadutsa ndithu about 2 minutes tizidula phone chifukwa tifuna timve maganizo anzika ochuluka pa nkhani imeneyi kuti kodi iniyo nkhaniyi mwayitsatira bwanji, chili chala kuti mufuna mutamuloza munthu, chala chanu chiloza yani, kuti mwina tsiku lina chimenecho chisachitikenso mdziko muno kuti tizipitirira mtsogolo. Timatero kuti masewero a mpira ni mbali imodzi ya entertainment komanso imabweretsa chuma mdziko muno magawo siyanasiyana. Chimenechi timafuna kuti tichikambirane. So apa tiyambepo kumva maganizo anzika kuti kodi nawonso mbali yawo kumene akutsatira motani. Mwasula bwanji pa line apa ndinu yani, timve maganizo anu muli live. Mwasula bwanji? Well, menewo ndithu ngati akumveka mwina ndi pansi kwambiri, komabe ife tikuyesesa kuti mwina tione kuti kodi titolebe ena ogogoda ndi ochuluka. Mwasula bwanji pa line apa? Mutimbira kuti mwasula bwanji? Chabwino.
tipitirabe kuiona ndime ngati imeneyi kuti chikuchitika nchani. Tikuyankha foni iyo koma anthu sakumveka mwina ndi nkhani ya makina athu komanso mwina foni ikhoza kukhala kuti ili ndikavutokera, koma in case mwangochipeza kumene ndiye kuti dziwani kuti zimenezi zimene tikuzikambirana madzulo ano, kuwunikirana komanso kupatsana upangiri komanso ndithu kuti mwina zoterozo zisazachitikenso mdziko muno chifukwa ochuluka ndiwo amene akukambirana, ndipo iwo amene akupepesa ku dziko lino kwa nzika za dziko lino kuti zachitikazi sizolondola. Inuyo ngati mzika zimenezi mwazilandira bwanji? We'll take a short break kenako tiwunikire chifukwa titayitsa mayunits anthu ochuluka amene akuyesera apa ndikuyesera kumayankha koma sakumveka, ndiye kuti bwanji titenge break yayifupi. Ine ndi Moses Magawa madzulo ano ndikugwira ntchito makamaka limodzi ndi mzanga Hobson Kambeta. We'll be right back immediately after this. Mukaona ndithu makalata akuonetsedwawo ndi amene ena mwa amene tikufotokoza pano kuti ayi apepesa komanso alankhulako maganizo awo komanso kulankhula ndithu malinga ndi mene anaziona pa ground kuti sizinachitike bwino, koma potengera kuti mawa sitifuna zichitikenso. Kodi mwanji tikambirane nkhani imeneyi pamene tikugwiragwira makina athu. Hobson Kambeta, please tikhalenso tikubwera chaposija imeneyi khoza kukhala kuti foni yatega. Palaini pali ndani, masula bwanji? Palaini to pali akandaya apa. Abusa akandaya, inuyo ku tank tiyambire pati maganizo anu 1 minute mu program imeneyi. Tiloze chala ndani zitakhala kuti tifati muloze munthu chala. Ine ndikuona ngati kuti ofuna kuwaloza chala ndi onsewo. Ifotokozeni koma chiwalozera chala onsewo chifukwa anthu ali ngati mmene amakhalira matwins. Okay. Mmene kumakhala matwins woyamba kubadwa ndi wachiwiri onse amakhalira limodzi, akamasiyana amasiyana kanthawi kochepa kwambiri. Ndiye tinganene kuti Solomu idalakwisa chifukwa idakakamira, koma idalakwisa bwanji pomwe nduna ya zamasewero Alfred Gangata adali kumeneko kusonyeza kuti amadziwa kuti mpira useweredwa. Asamu akamati awa ndi mwana akulu ndiwo iwo alakwisa, ndiye kuti anduna onse ndoyelakwisa, asamuwo ndoyelakwisaso chifukwa akadakhala kuti awa Solomu alakwisa Alfred Gangata sakadapezekako, chifukwa zikadakhala kuti pamene koko Alfred Gangata aziwa kuti mpira kulibe, kwa ndiyo kuti Alfred Gangata amaziwa kuti mpira uliko nduna ya zamasewera, ndiyo kuti Solomu ndosalakwisa. Ngati ndikulakwisa asamu onse alakwisa chifukwa kuti tsiku limenelo mageti sakadasegulidwa, akadayikapo alonda ku stadium uko mageti akhale osasegula, koma asamu samaziwa kuti matikiti akugulisidwa, anagomerera kuti matikiti agulisidwe. Idali njira ina kuti adera anthu ondalama. Ndi Solomu ine sindikuona kwa alakwisa kulakwisa, ngati Solomu alakwisa samuso alakwisa kwambiri saka kuloza chala Solomu akuti samu ayi magetiwo sakadasegulidwa, posegulidwa adagomereza. 2 iwa samu akanangovomereza kuti poti anthu abwera kale pena anthu anguonera mpira uko ali mbali mukhamukha kwina kukayika kwa alonda achitetezo anthu nduli onse kuti agadire stadium uyo. Apepo onsewo aonesa kulephera ntchito kusalolerana kusagonjerana, onsewo ndi amakani, onsewo ndi amatama. Apapa onsewo ikaora imodzi mbewa zonse zaora, palibe kuwa bwino pamenepo. Agangata ndi amenenso aonesa kuna kuti iye amadziwa kuti mpira uliko. Ndiyimire pamenepo abwana. Athokoza Abusa Akandaya kuti mwaperekako maganizo anu kwa area 23 mkhalidwe usiku wabwino. Zikomo kwambiri inu. Zikomo amene akuti zonse zaola palibe zokambirana pano. Mwaswera bwanji palaini apa? Ndaswera musabwanji Rambo Makawa. Ndaswera tabweretsa nkhani imene madzulo ano tati ayi amalawa akuyikambirana ndi bwinonso nafe timve nzika kuti kodi adindo athu akamapanga ziganizo mwina mawa azichita motani. Titero ndithu mukuyambira pati nkhani imeneyi, dzina lanu kumene mwatiyimbira. Ine ndi Mphiya Daisy kuyimbira kusalima kusengabe kuyanja uko. Ndakukumbukirani ndipo munasowa pakatipa. Ndipo tu tinasowa nali kwa basi. Mphiya kusengabe titani nayo nkhani iyi kuloza chala tingaloze ndani pa nkhani. Malawi ndosegesa bwana. Malawi ndosegesa umvesa chisoni. Chifukwa chani mutero chona? Zambia tinaziwa lituti tiyamba FG Chilikia. Naziwa kale stadium yaka mu stadium.
yakale kale siyalero swayi mavuto anthu aziwa wiki imenenga panzena ake tikapanga zinthu zikhala serious apapa anthu sinaonese seriousness apapa zikuyirira kwaku penapati anthu simalikonda iyayi onsewa atiyampunga atiyamtenga mumpunga onsewa kuyambira so aso musama zatu zakandiliki afa musama zo asemesana namatakandira yaliki onsewa sada asapakirane mbali yaya oso akonze zinthu kuti zinthu izi zinyasi zisachitikeso amana mwidana minisa kuti apite lujanda isa anangotoka basi kupita mene kujakosa usati mpira akuchiziwa chona cheni mechili mkati mwaomo anthu awiri waoga uhayiyandi zake akuchiziwa chabwino ndiye papa tisanalizane Malawi ndio seki pamvesa chisoni tikapanga zinsatu Malawi timakhangata anthu moya tingozizimuka mpira suna yambiriro ku Malawi mene matisi asupa yati ene musoba lijaja awamena mamba mahando mbaza mutali pamene bele pama menyidwa ndipo ma 6 years analipo wahayama anthu ayiyaye pita foto tuzo zakuzakuti katika respect kuno bwino lwatera anthu ali sango kuta akhali wabwino koma anthu onsewa ndi olapisa akonze kuti zinthu zizachitikeso azikonza zika serious panchito imene anthu amene analembera poti nalemba kuti akhali pamene paja zikonza zinthu asabekhakata kuzizimuka iya chabwino yetu ibambo anga makamu ndathokoza bambo Mpia all the way from Salima Kusengabe mukhale usiku wopambana tamva maganizo anu talemekeza inetu ndakunja tenu kwa basi so nanso chili yabu ni wamene ndathokoza kwambiri ziko somwe timachita mdziko muno amaona nawo ndi anthu akunja adzazionenso zimenezi wala kwa ndani pankhani palaini pali anu mwaswera bwanji mwaswera bwanji kuchita makawa ndaswera madera kasunguko muyambira pati 2 minutes yanu yayamba tiloze chala ndani pankhani imeneyi ndiona kuti tiloze chala kwambiri afamu chifukwa chani afamu ndamene analisema lifaliyo kuti asafike nthawi bwino pa ground okay kukamba chilungamo zimene zinachitika zinthu chochitisa manyazi kopsa okay tinoonapo nyezi kayango vitayo posa chedapo police namyani Wanderers pompaja kuti Wanderers yenye police 1-0 chikolo chake chinabwera pompaja kuti masiku omwewa awa moti siku limodzi angakanyike kumenyesapo masewero but still siku nthawi yake yosoluso yambiri yayi anthu omene nthawi amene amapita kumene kuja anali atakuza kale mudi muja ina anati apanga kale toilet kumudi kuja sikuti wose amene apita pamene chaka akanafuna kutoilet ayi so wose amene akanafuna kupasa ayi zimene zimachitika zija zabweresabe chithunzithunzi china chake kumpirako nichifake mpira wathu Malawi kuno kusumapita pasogolo ende kukamba chilungamo muziko mwathu muno mulibemu zampira sizampira ayi chifukwa chani chinyengo chimachoka komweko kulikuluko kuyapshinga choka kulikuluko fari unasiswani pajapa china chake chinachitika sitengaloza kuti mwina mwake panalo ndale mwina andale akuzwana oka ena akukamba zoti achifari makaka anali abulu mwina amafunga makaka akhale ofira zokamba za anthu inde komano kompira tendisamankhani mitundu tendisamankhani zibani kapena zipembezo aja ni masewero chomvesa chisoni kuti anthu analowa kumene kuja analipira ndalama munthu osaonera ku masewero ndikutulukako kodi akana zoti masewero aja amenyedweso anthu aja tikalipiranso kapena ndamake kakhala mweja endiso anthu awuzoti mpira sunamenyedwe mazolo ake unazatuka chibaluwa ayi masewero apakati pa Wanderers ndi Kalonga apangidwa ndalama kuti nokuti ndipo matimu atenga 3 yakuti famu yatenga 1.2 yakuti kuti asuwa matenga 1.2 yakuti afamu atenga 600 yakuti yajani ndalama kufuna kudala Malawi kapena yani kumova kupanda kuti stadium yoti MDC ndi jariwiyona lija panapa kungomera kuzichire ndeno zinthu zimamveka ndithu zimamveka chotengera anthu chokasegula mageti ndi chani kuti anthu apereke ndalama zawo kena kuti ndalama zija anthu nikukhangira mwango alanda masewero osaseweredwa nthawi zina zake mikuyo yamba anthu mmachita mmayivuta dala pano pa zinthu nziko zikuti vuta kale nkale anthu ena anachoka kutali kufira kudula kuthira mafuta kupita umene ujako sakaonera mpira anthu achataka agende kapena atata aphwanya anthu achandolakwa kodi ndiye nthawi zina zingati ziko tateni zinthu zina zikhandale khaja sinafike kumeneko ngati kufamu azodwa ndi chisankho 2027 sinafike 2027 iyo ndisamangire kampeni
mpira ndicho ndiko chimangobweza chisangalalo munena chimakhala kumudwa tikaona tikaona mpira chiti masangalalapo ndezi zambika zisapitirire chinyasisa mbiri ya mpira mdziko muno mova amene amatipanga sponsor mpirawo nda FDH ndi amene chakana zoti ife tachosa thandizo lathuli ndeti zozoti kuyamba national team ya azimayi including iyi imene mayambika zanayi namtengo wanji tizitani ngati fa Malawi pasi moto pamwamba moto tipulumukirako atiganizireko kusamayo ndali chonde kumpirako tithokoze amadera ku Kasungu kuti nanu munabwera kulankhula maganizo anu mukhale sikopambana through what my brother is doing pa FCC Final Control Center mukutha kuona makalata ndi amenewo nditha kumachita udutsa bwinobwino Hobson Kambeta ndi amene nditha kuchita mani our FCC kuti nanonso mukhale chithunzithunzi mwina kalata simunathe kuziwerenga zomwe adutsa bwinobwino pa screen pano bwinobwino kumaona kuti ayi panali press briefing kuchokera ndithu kwa ahaiya kumaonekanso nkhope yawo bwinobwino kuti anali ndi press briefing imene adafotokozako zina za zosamwitsa zomwe zidachitika tipitire kumva maganizo anzika kuti kodi akutinji pa nkhani imeneyi mwaswerako bwanji pa line apa tikudziwe dzina lanu mwaswera bwanji ikuombana kwambiri mafoni zachuluka ndio kuti ukayankha ndi kuti ukweze pena pa kuti timakwezera pena pache kuti muzimveka patali ndiye pamenepo ndi kuti foni ija kuyankha mwachangu zatheka mwaswera bwanji pa line apa bwana wala amene ndio rizativuta mmene zimatuvutira pena mwaswera bwanji awa titizimvera so ku TV kunyumba mwaswera bwanji awasasa kuveka tolena mwaswera bwanji network itu mene yes mwaswera bwanji yes bwana mwaswera ndaswera mu live pa Lunta television dzina lanu tikudziweni nkhani tukambira nazi kuti sazachitikenso tiloze ndani chala amene wapangisa zimenezi ku stadium kuti mwina tizikambirana nkhanizi makwalalano ineyo ndemanganga ndithakungwelera bezo kuti pera baja asomo ndi afamu zinthu zawo saziyendesa bwino chifukwa tingonena kuti likulu la somo kuti ndimbachiti si zinthu zambiri nkhati kumbali yanga ndimachoza kuti zili ku planta ya kumweko nde tinene kuti mene inathera Super League ya chaka chacho iwo samadziwa ndithu kuti pamalopo panaonongeka nkhati akufuna kuti chaka chinocho akakamize kuti mpira uziseweredwa pamalopo kuli bwino angupanga njira kuti masapota samapite mwina mapuleya okhawo azikasewera chifukwa chinthu chija chinatha ngati nkuphatira pheri mapuleya omwe chisapheri masapota chizibwetsa vuto lalikulu mdziko muno kutengera nimene zinthu zili pamalopo panaonongeka pamene paja chinthu chija nchakalekale chakalekale chinthu chija chinatha tivomerezera muzu inatha kuti kuplanta magrawundi chimavuta zidani aboma kufuwa grawundi ija ndilaboma anakaisesa sumwina mkungu panga kaya alikhoza lomwelo kayapeza malo ena kuona kuti zinthu zozikale zolongosoka chifukwa kwatfene tone muone kulilongwe kuno kunalisivu ena zapoyira anthu ena ake anapatsera pamalopo aja anapakhoza kena kumasewera anambaso kusewereraponso pomwe apapo vezeka zokuti pamuzu pachimavuta ndijani kuti pakhozedwe magalaundi ambiri timaona amakhozedwa kumavezeka zokuti galaundi lakamuzu silikhozedwa chimavuta ndijani tikhaleni chinthu chonse ndichaboma funso limenelo oyankha akhoza kudziwa kuti ayankhe thokoze kumva maganizo anu mwati kodi chimavuta njani ngokonza stadium ifeso zimatidabwisa pamenepo kuti chimavuta ndijani chifukwa magrawundi ena ang'onoang'onowa tizivuta kukhoza anatipa kuti paonongeka pamatsekedwa pamapita nthawi monga nkhata papaya kuti magrawundi ena atsekedwa nkhalikaya timafuza kuti kunzuzu watsekedwa grawundi pamene atsekedwa tiona pompano akhoza amene ziti season yachiwiri timva zoti pakuseweredwa pomwe Kamuzu stadium inatha kalekale timamva zoti ayi chimalowa anthu siste chakuti mwakuti ayi apa yathika mwakuti nthawi se amalika kukhoza chinthu chimanje akufuna kuti anthu tizikatengana ati basi zimenyana zikhala ngati zija zachitika zichi
Chabwino. Ina ya kida zaji diga da taka kwa mwina jike mjimozi mwina ja tangu pamene na sabandi jikanizo yori akweze ground ya mwina kapena ndoma mafuna kapena famunda somo. Tokoze. Swazi mzija sukuti tinene kuti fulo ndi asolo mukanda famu tisaloze jala mtu mmoja andu ajanda mmoja wina sanga pandise masewero wina usajiwa ai zama lifalili andu ajakujiwa zonse zijazo zote anajiro ukanga zimene Okay. sote anajiro ukapilana zimene anajiro ukanga zimene zisana pange bwina Chabwino. Ayi tikuyamikireni kuti mwalankhulako maganizo anu mukhale ndi usiku wopambana. Iwo mukwambiri nanso chimodzimodzi koma sesa zikoze chinthu ichi chikhala zaka ziwiri ikukhozedwa kaya zaka zitatu koma chikhozedwe chinatha zimene Chabwino. chinatha limenecho Amenewa abwereza kangangati akuti chidatha Chikamuzu Stadium chidatha malephera kukonza fachani akuti munachita kupangana kuseriko msati kusitsa ifa Malawi akutero kulankhula kwawo iwowa ati mmadziwana solongo komanso kufamu chakuti maganizo anzika mwaswera bwanji pitirira kumva maganizo anzika mwaswera bwanji Maswera bwanji ndaswera iwanikireni foni mumveka patali lanu dzina kumene mwatimbira kuno kumatimbira ajana ndemangani yotani pa Kamuzu Stadium saga imene yachitika last Saturday. lero langa difunso kodi ndalama zimene alipira anthuwo abwezera sikuabera kumene kwa Malawi chifukwa chonena kuti matransport anatula ena machokera ku Bangwe ena kuchilomoni ena ku Kireka ukuko ndiye kutalipiraso pa gate ndiye ndalama zimene apanga pamene popo zatita kuti Malawi sanabereke pamene popo kusulanga ndizimenero zikomo tathokoza mkhale ndi usiku wopambana zikomo zikomo abere wakuti kupepesa kukumveka koma nkhani za ndalama za anthu mukuziyendetsa bwanji kumeneko sikuabera Malawi amene wandithoka mukadalipomba kodi abwezere apamuodi asulomo abwezera anthu ndalama zawo kana amene kuti ndalama zimene zapezeka ndi mamiliyoni angati chabwino tathokoza kumva maganizo ano zikomo ya ndinati kuganiza ngati ndacho tsapo osadziwa ali pomwepa mwaswera bwanji pa line ndasamasobanja maka bambo anga ndaswera ndikuti tafika madzulo ano ndemanga yanu timafuna tadziwa kuti zachitikazi anthu akukambirana sibwino tungokhala chete ngati television osopatsale mwayi kuti timve maganizo anu mukatero ndikukhala chete konso kutanthauza kuti ndikuti ifenso mwatitaya chifukwa inu ndamene muli khomo njira imene enafe timaperekako maganizo ngati mbali imodzi ya zika za Malawi. ndamva kulemekezeka ndipo ndakuyamikirani kwambiri koteroko mudzamba kunena kuti ayi tizisonkha limodzi kuluntha kuoneka ngati maluzi alowa tidzachita nawo zimenezo chifukwa chinthu ichi kutithandiza ndi khalo limene lipatsa mwayi kuti pere zikhala ni nthawi yopereka maganizo ku mtundu wa Malawi. apa ndiye mungoyamba kusonkha pang'ono ndi adziwisa mabwana kuti anasonkha mwakuti inayi ndazionanso nane kuzipepesa basi ndimene ndanganani ndipanga bwanji timve maganizo ano mwafika ku Nsanje pano pa Nsanje boma ineyo Mr. Alik Yohane nadandaula kwambiri kuti programu indayipeza chakumapeto koma ndakafunitsitsa kuti mwina anthu ena ndizive maganizo amene apereka kwa nkhani yayikulu komabe kuti ndapatsidwa mwayi kuti ndiyankhule ndiyamike Mulungu. teroni wawa ku Nsanje timve maganizo ano chabwino nkhani iyi ndiyankhule gawo limodzi limene ndiona ngati kuti ndingotsindika chifukwa ena mwa anthu amene akulankhula ma social media pena pake ndiona ngati akulankhula chifukwa akwiya zikutero kodi ndiona ngati kuti pokoza zinthu tisangokwiya koma tikhale bwinobwino tiunika kenako tipereke maganizo amene akhale constructive asati kuononganso ayi tithandizeni madzulo ano kuti mwina tiwongoke motero maganizo anga ndonena kuti nkhani yonse ija ndaitsatira sindimafuna ndiyankhulepo kwinako pa social media palibe comment imene ndayika ndimafuna ndimvetsetse kenako ndione kuti chidalakwika ndi chani chapangitsa kuti mbuzi zituluke pavunda khola ndi pasi nde pamapeto pake ndaona kunena kuti vuto ndi sulomu vuto ndi sulomu ndiponso apatisa mankhule kuti ayi vuto ndi onse famo ayi vuto ndi fewo chani nkhani yayikulu ndiyafuna kunena kuti sulomu iyoyo inayika kusamva inatseka makutu mwa daladala. ine ndine munthu mmodzi amene ndimamvera sports ndine munthu mmodzi amene ndimatsata mpira moti ndilankhula pano gemu inadandalana kwambiri fanda choka kuno ku Nsanje mafurawa kufurawa kupita ku Blantyre kuti ndikaone gemu ndikubwera ko chimanja
Ndi madero ndilele kuti ndisankho ifurira kuya kapena kuti ndononga ndalama kumene kuti anaso ndononga transport ayi koma ndiyankhulempulena kuti kodi nanga mawa tikamayenda chitsogolo tiyende bwanji nkhani yayikulu ndionena kuti mukaipesesa Sulomu ine ndifamu ija amene yanenera press briefing yawo amene ndafotokozera muja ine ndikugwiza nawo 100% aliyense ali mgawo lake limene adapatsidwa okay mukamuona Fridu yauja anaenda kotero kunena kuti inetu mukhoza kundidandaula mukhoza kundiloza chala chifukwa ndine wamkulu koma ndili nthambi zimene ndaziyenereza zizigwira ntchito mwachitsanzo ananena kuti pali bungwe limene amati FIB imene nemangana kuti Football Independent Board I think imene mangana zama ground mundu ujafotokoza bwino kunena kuti adayendera mu nthawi ndikunena kuti ground isili bwino ena ndakalankhula kunena kuti nanga popeza fix inali yoruka kale monga amene anakusira pita fote wayankha bwino kunena kuti fix kuno ku Malawi imatuluka koma sikala ndi ground potero kuti ifeyo pa nthawi imeneyo sidakanena kuti ayi matulutsa fix mofulumira kapena matulutsa fix yakalonga ndi Maida Wanderers mofulumira ground lakuti sili bwino ayi koma nkhani kunena kuti fix ikatuluka timadziwa kuti ground timu iliyonse timakhala ndi ground number A ndi alternative kodi zere zakuti apa tikozopita kuti ndipo mundu uja anapitiriza kufotokoza kunena kuti masponsor komanso Wanderers akuonera kuti anali ready kupita ku Zomba amene ku should be Zomba imene nali ngati alternative ground ya Maida Wanderers ndezoneka ngati kunena kuti afamu pena pake anthu akuona ngati kuti mwina panali kulekelera kapena afamu pena pake amadziwapo kanthu koma nkhani yayikulu inayonena kuti pamene munthu wampanga delegate ndigwireni ntchito iyi sofunika sokhale pansana pake kuti ize tilipanga chonchi timapanga chonchi ayi koma nkhani nkunena kuti pamene kuoneka kuti akuphotchola ndimene muja amanena kuti titumiza kalata nthawi kuti tidatumiza kalata nthawi kuti tidatumiza press statement nthawi kuti iyo dzudzula kuti koma ngakhale tumaseka mukaloza ndete kuti apita apa pali izi kuti mwazonikira bwanji nawo popeza zinthu zimayenda choncho mwandalendali chacho koma kenaka Sulomu akuoneka ukanelemeza nkhongwa pamala ndipo ndine mboni kuti neni sika kuti ndilimbe mtima kuti ipite ku Blantyre nkhani inayonena kuti mmawa loweruka I mean it should be yes loweruka pa Zodiac program ya Zodiac ya Sunrise Malawi Sampanda adankhulana ndi mmodzi amene Gilbert Madawa wa ku Sulomu kunena kuti kodi muti anthu aloere kuti musa ombanitsa ndiri anthu tankhulana chinthu chimodzi choti anthu adziwe kuti masanawo anthu apeze kolowa Gilbert Madawa adatsindika nkunena kuti uja ndi mkulu wanga ndi mbale wanga takambirana chilichonse chili bwino anthu apite Kamuzu Stadium kenaka akukana kunena kuti izizi sizinakhalepo tusonyeza kunena kuti amene likozo waloza chala ndipo akuyenera kusintha amene likozo waloza chala ndipo ngati nkutika kosintha tikoza kusintha ndithu tikepo anthu ena nda Sulomu amene anatseka makutu anayikadala lipo kwa makutu kuti anthu akapezeke kuti mene kujasola tengogwira chabwino ndiye mafuna niyankhuye motero omalizirako kuti nkhawa zonse zimene anthu akulankhula nkhawa zonse zimene anthu zapangitsa kuti mwina zinyozo pa social media anthu azinyozo fitirira hauliya kumene kuja nkhawa nkunena kuti anthu ajana yaruza matransport mafuna pamaliye sakudziwa akuta anthu anauza ndalama kumene kuja kupereka kuti onere mpira nawo akapezeka kuti mene kuja kubwera chimanjamanja ndikudziwa kuti Sulomu ndi famu akhala pansi nkuona kuti ndalama zilizibweza bwanji komanso akhala pansi nkuona kuti kuliko amene ndi sponsor timpanga konvinsi bwanji kuti abwerere pamenepo ndodakati kuti mwina ifeso ngati Malawi popeza aliyesa Malakwa tingothandizana kuti awawa AFDH tiapemphe kuti abwerere ngakhale kuti ena kulankhula mosakhalanso bwino ayi awabwera kuoneka kuti popeza ndalama zawo kote moti munthu aliyense pa chinthu cholakwika amayankhula mwali mawashozi ndikupira kuti AFDH inalankhulazo kuti inakwiya ndipo anthu aja awononga ndalama kukapanga zinthu zawo pene zikukonzekera kuti makwawo ukhale wabwino chabwino so pera lisamanguye mungu kuti popeza ndakwiya popeza ndine wati mwakuti popeza lizili chonchi mkungu alankhula mofuna kuononga sikupitiriza kuononga zinthu pamene zinthu zikalakwika nthawi zonse tiye ndipeze njira kukambirana konena kuti kodi mmene zakhalirapo kodi tichimangaso bwanji chinthu ichi so chine chitsogolo ndimaona ngati kuti mwera Sulomu pokhala mwana wafamu pena azimva malangizo amene wamkulu akupereka kapena kholo akupereka chabwino mbali ina ndionena kuti AFDH so tapempha kunena kuti mwina akhale pansi nkuunikira bwino kenako popeza iwo nda Malawi azathu kale iwo ndi mbali imodzi yayika Malawi mwina atikomere mtima popeza kuti dziwa kale kuti mmaganizo athu ndaizena amatha kupotoka tiyende nawo limodzi koma kuti pena pake kuti atitayeso chonchi zikhala ngati kuti mwina anabwera kudzangoesa zinthu koma ine ndikukhulupirira kuti iwonso akudziwa kuti ife Malawi tikudziwa kuti imene chachitika sichoona ndipo tiyende chitsogolo kuti mpira wathu upite patsogolo tikuthokozeni Bambo Yohane kuchoka ku Msanje kuti mwatero kuti ayi Sulomu akuonetsa kuti adatseka mkhutu sadamve kusava zili ngati mmene akhozochitira mkazi wanga apena mkazi wanu kunena kuti ayi ndiyo izizi atenda kubwera wasakudya
shetani sindani boro musapike sonde izipigani iya abeze kama piga zomweso munenda kabwera mkutano kila dozi menezo ibuleme mbambo kabene ibuleme upigani pamene konde pali fonso ngani ndi sulomo ndipo mwina wake sulomo avomereza kuti izooneka ngati uli ndinalakwitsa ndipo tikupepesa ine ndikuwe kuti mwina famu popeza ndikowe lingokhala pansi nkuona kuti anawa kuti awalangize motani kuti zisadzachitikenso ndipo kenako apatse zilango zoyenera kuti nawo sadziwe kuti tinalakwa ndipo zotsatira zake ndi zimenezi pakhale mpaka zilango nkhani imeneyi zilango ndipo kupanda uweta zilango ndichi bwanacho chifukwa ngakhale baibulo linena kuti kholo lokonda mwana wake limapereka zilango popeza kuchilangocho ndi chimene chimongola mwana kuti ichi ndikadzabwerezanso zotsatira zake nzomwechi ndero mwene kuti azikumbukira chilangochi kuti mwina mani mkuti adzaope kuchitaso chinthu chomwecho so chilango chikufunika ndithu ngati chilango sichibwera ndikuti mawu onene kuti uyu ndi mkulu wanga mawu onene kuti uyu ndi m'bale wanga timapana ameneyo namene kuzationa unga ndi bwino osewachoke ngati chilango sichibwera osewachoke so dziko lino silamunthu dziko lino si munda wamunthu. Wow, tathokoza kumva maganizo anu khalidwe sikopambana zikomo kwambiri zikomo akuti ngati sipabwera chilango osewachoke chifukwa chibwana chipitirira anyway tipitirire kumva maganizo anzika mwaswera bwanji pa line apa ndaswera mumveka pansi kwambiri tawandikirani yanu foni alo pamenepo ndeze kumveka tidziwe dzina lanu komanso comment yanu ndiyotani pamomwe zakhalira fa zakhudza wina aliyense nangasi za dziko izi mumvekanso pansi muziwandikira foniyo kuti muziyankhula ndi mphamvu izizi zizaende bwino andizapfuza wina aliyense amene amasata mpira mawemo wandu kwanga timaita kwa kwambiri ndinkulirano akulirana mtima akulira mtima afa udasulo maganizo choncho chifukwa chani mufamu amenyanitsani no noti kwamenyanisa koma nthuwo masetreza pila mema ndira mauziwa ndamapanga for wingomenda chonchi okay andimosi akapanga program ya mpira nthu zonsezo mapolisi ampira madziwa kuti ndiro makhala chonchi zimakhala chonchi mosi apanga za kuti bosiri bwino ena wa madziwa koma kutonya hii mapanga zinthu kuna manje zinthu masina izikomeji yenu kuona ngati anthuwa kwambiri yakwa mchimkulirano chabwino zvatineti tikweteka unotora mpira mawemo ndekutsvata zvikare eti mpira ukasokotinera chabwino ndikuona ngati moto katikati moto muzake mwaziana mazinisa moto avena aito mozi maka kwenda kudeka ndikukaziza chakutanthauza yani chabwino andi ngati atono ngati anthu apakuda soma azilangiza amalangiza kuti anthu amalangiza kutani ukunimva bwana ndikumvani mukutero tisati anthu kajalangizana amalangiza kuti chani panthu kakwandikulana mtima aliyense afuna oneke kuti ayisedwa mkulu pamo ndi ayikulu somo ndi wankulu esitekiso ndi ayikulu aliyense akhala kuti ayisedwa mkulu aisakakula wankulu akhala ndani nenasigulu kabe chine tingaende tikuthokozeni tikumbuseni dzina lija kumwe mwatiimbira ine ndi Stanley Gama kuno kumsanje kubangula mukhale ndi usiku wabwino wakubangula komanso nayiwala point imodzi bwana nawo plantata STCO wasathanzeso kunyanyala iyayi mukundimva bwana ndikumvani mukuti zakajachene muzaka za mbirimbiri machitika mablanda asamanyanyala asathanzewo akanyanyasa wanisa kuti fati imafuna kuyamba ndi wantrasi fati uno gange mwinake ndi chompinga njita sipinga ngati kuti fati imafuna kuyamba ndi wantrasi inazanyasa asapingeso asacheso sapota kuti asanyanyale akufika way forward sikabo akanyanya kuti tasiya aveka picture ipa kwa makota ndose makota mpira kusatika banga zibanga phone ndani kwa donsi ya kula mazima tikuyamikireni kuti mwafotokozanso kuti ya sponsor mtima pansi asanyanyale asaonetse kukwiya asaonetse kukhumudwa makamaka TNM mwayizindikira kuti yakhala zaka zonsezi kunali zosamwitsa apaso nzosamwitsa angopitirirabe tathokoza kukhala mukhalendo usiku wabwino kupitirira kumva maganizo anzika tili nthawi yochepa tsopano kuti tisonkhera mudzi pano about 10 minutes mwaswera bwanji bwana ndaswera lero tikumva maganizo ku nkhani imene yachitika ku stadium Saturday timamva maganizo ku nkhani zambirimbiri we want to focus pa zimenezi munazitsatira bwanji mungaloze ndani chala kuli kuti tifuna kuti
wina pamenepa tingwire kuti iwe ndi amene wapangitsa zonsezo usazapangenso. bwana. Mumvera wairesi itsitseni kuti zimvana. Okay. Apapa ndasunthafu ndakuchoka kuti wayeresiko. Echabwino, please perekani maganizo anu. Dzina lanu kuna matimbira. Ineyo ndichikwa mublanta ya kwanga njere. Chabwino. Zomwe zachitika Saturdays ndizokhumudwitsa ndithu. Zonse ndazisatira bwino. Komano ineyo maganizo anga ndikuoza chala afamu. Chifukwa chani afamu? Ndikuoza chala afamu kuti programu nseja amaziwa ndithu kuti anthu asulumo monga banja limodzi afunisa kuti mpira umenyedwe. Ndipo mpaka nduna anafika ndithu amaziwa zonsezo. Onse malifali onse anauzidwa kuti mpira ulipo. So pano afa munga president ahaya ataona zimene zozo anaona kuti monga mmene analetsera kuti ground sili bwino. Si bwino so kuti mpira umenyedwe ya. Ndele anthu anayenera kukambirana before Saturday. Okay. Kukambirana modeka bwino monga anthu abanja limodzi. Koma analephera kukomana ayense amambopanga maganizo ake koma akupita. Chomvetsa chisoni chonena kuti akuti anduna ifa pressing ya Zulu ya Mount Soji ndayimvera ineyonso. Chabwino. Mpaka anduna anauza kuti mpira ulipo Saturday. Okay. President ayanena kuti okay akuti anavomereza. Koma kumapeto ananya kuti koma ground sili bwino. Anavomereza kuti okay chabwino anduna koma ground sili bwino. Analekeza bati sana pikirize kusindika mogwira mtima kuti ground sili bwino mpira usamenyedwe. Okay. Naso oka pakamwa pawo msulo pa press briefing yawo. Anakwanisa kuimbira malifali. Kuna kuti ground ngakale pali dokusoni mpira umenyedwe koma ground sili bwino. Mwaona pamenepo. Kusoza kuti afamu anatenga mphamvu zati inde ndi akulu ndi iwo ndi Solomon amanena kuti Solomon ili pansi iwo kabinali akulu. Inde ndizona. Koma pa programu yokai akananena kuti agonja afamu asine mpira umenyedwe pambuyo azakamba no fundo zawo zokuti sikachite bwino. Okay. Tena ndikuti kusekula mageti anthu nkwaona kumalipira kumalipira. Anduna ndikuchoka kubiruka amakakulongo kubwera ku Blantyre. Onse ukuzidwa akulu isema sabota nayo zinautaununga ndahapa tu. Ani Saturday. Kodi ndama zatuzi apa nganazo bwanji. Chabwino. Ukangana kwa iwo anthu awiri kwapangisa kuti ziko lonse lipinjike. Akangana anthu awiri apa mudasumo koma zakuza ziko. Komanso maona sponsor esipokundwa. Maona ino ineyo ndikuoza chana afamu. Okay. Chifukwa press briefing yao panali anayepangisa press briefing ya anthu ankadeti. Mafusoto sana kwero anakufusa anthu awiri oka. Pamene panja anthu ankana mafuso ambiri kuti afunse koma akangati kuti achingira anthu anali mpata kuti ofusa mafuso. Alright. Tuonde ineyo maganizo anga ndona afa alapisa kwambiri moyo wetu wako moyo wa amati udeka udeka unatsuwa bwino. So chimeti gwire nchakuti famu yalakwa chifukwa sadalole mpira uchitike kuti zokambirana zikhale after mpira. Ndiye kulankhula. Yeah, very good. Yes. Tathokoza kumva maganizo anu. Ndithu akuya kudalise. Izikoma kwambiri. Zikomo. Birira kumva maganizo anzika tawe ndi utamanga mwena 7 minutes tikatofumuka
muli ndi 1 minute wina aliyense kumapetoku tichita changu mwaswera bwanji Aswera kuno kaino. bwana ndaswera lanu dzina komanso ndemanga yanu program ino Mungatero olembesa chule dzina. palibe vuto lilonse perekani maganizo anu Ziko mukwambira. Nkhani imeneyi mukayifatsa ndikuyiona. Muyang'ane kumbali yonena kuti famu sinalakwitse. famu sinalakwe Chifukwa chonena kuti zaka zambirimbiri zapita wathu wa ku Malawi. Takhala tikumatsitsa masitandadi a mpira wathu. okay Ndiye zimafunika kutengera wina wake kuti china akazadzuke. Ndikunena kuti masitandadi amene timaphwanya ku Malawi kuno nthawi yakwana yokuti tiyambe kuwalondoloza. Chifukwa timakhala tikudandaula kuti timu yathu ya Flames sikuchita bwino, matimu ena onse sakuchita bwino, akapita kapanga compete ndi matimu ena. Vuto lalikulu limakhala kuloko masitandadi athu timangowaphwanya. alright Vuto ilili la stadium ya Kamuzu Stadium linachokera kutali. Adi zaka zonsezi famu imadikayika kunena kuti ya stadium ija pasamenyedwe mpira koma zabwera ndali ngati chimene chinachitika pakati izi kenako mastandard aja ndikuwaphwanyanso kuti aitiyeni basi tikamenye kumpira. So apapa anthu ngati tili nzika zokunda dziko lathu tisadane ndi famu chifukwa famu yabweretsa njira zonena kuti tikonze mpira wathu. Ngati munthu ali nzika ya dziko labwino lomwe akufunira kuti dziko lathu lipite patsogolo akuyenera asangalale chifukwa chokuti wina wake wakwanisa kuyima oyera nakuti enough is enough. Zoyipa zomwe takhala tikuononga zija tiyendisiye tiyambe kulondola njira zabwino. Uthenga upita kwa Sulomu. Ineyo kukhala nzika ya dziko lathu lino ndikuona ngati Sulomu ija ingothetsedwa chifukwa mukati muone kuli National Division League. League imene ikuyenda bwino bwino kupanda kabumbi ngati ka Sulomu. Chovuta ndi chani kuti ya famu iziyendetsanso Super League payoka. Chifukwa panopa Sulomu ija yangokhala ngati nthambi ya ndali kumpirako. Ndiye kuti wina akafuna kuti akalowe kufamu kuti akatenge udindo akuyenera aduse ku Sulomu. Chifukwa mukumapeza kuti Sulomu ija nthawi zambiri kungogwiritsidwa ntchito ngati ya ndali. Komanso ndalama zijatolera zijabwezera inyayi. Anthu amene anapita kukaonera mpira apange njira yoti abwezera. Palibepo chilungamo chonena kuti munayika game ena ku game ija yakanika nde mukatenge ndalama ndikugawana kumene kuchato ndi kuwalakwira Malawi kumene. Zokamba ndi zambiri kumabe kuti ndi nthawi kuti tilekere kuno. Titokoze mukhale ndi usiku wopambana papanga izikoma kutero kuti ndalama mbweze famu iwo alibe nayo vuto nkuona kwawo asanthula kuti Sulomu muli ndi vuto kumeneko. Chabwino kupitirira kumva maganizo anzika about 2 minutes or 3 we are closing the program. Mwaswera bwanji? Ndaswera bwanji. Ndasweratu kuti tafika kuti madzulo ano chikalata chimene chodutsacho chopepesa ndikuti kumeneko Mwasera kukasungu kwa Joao Mazeyu kwa ulimbe kwandu wa kukasungu kuno. ajuawo tachitani nanu pang'ono nkhani iyi mwayitsatira bwanji? Nkhani ndaitsata bwino kwambiri komanso ndamvetsa makomenti amene akabanzanga. Timveso mbali ano. Ine mbali yanga ndi bulema mbali zonse ziwiri. Chabwino chifukwa chani mukuwayika onse pa malo pawo chifukwa chani? Chimene ngatha kunena kuti tisangoyang'ana mbali imodzi koma tiyang'ane mbali zonse ziwiri. Go ahead please. Choyambirira kunena kuti ndiyambira kufamuku. Sikale posacheda pasitelo pakamuzi stadium komwepo. Ndipo kumenyedwa pasiteloyo nkhani yokhudzana kunena kuti kumbali za umoyo mandoyedi ndi madzi pakamuzi stadium sipali bwino nkhani zimakhala masiziwa kale. Lero tukona za kuti tikwamba sukuja ndi Super League yathu. Tieni amene tukulesa kuti pamuzi sikili bwino chifukwa chonena kuti pali zinthu zina zimene zikuona kuti sizili bwino. Yes ndizoonadi anayendera pamaja pamastadium onse zinapeza kuti pamuzi stadium wabwera nankhaka komanso kuja kunsuzu kuti ground abwino adana abwino asali bwino.
pamene finisha ya magemu ose inaruka ono kuti kutsegula kwa lonchi soyo zili itsekweza paka muzisidia chimene kunena kuti ndalonse zalasasa akhawiriwa asulo mundi afamu sali panali alipooza ate ofisi awo ndimodzi okay panali pechifukwaso chomalembera kalata asulo mukumalembera afamu panalibenso anjeni kumalemba kalata asulo anthu awa ndiye mwana ndi bambo wake zimangofunika wina choka ofesi lukamvetsetsana okay zikuonetsa kunena kuti zinthuzi zalowa ndale chimene tikuyang'ana tsopano nkumayang'ana maudindo athu kutsogoloko nkuona choncho ndikuona choncho kumene oho komanso ndale zathu zezikoso zikulowaso muti kodi zikulowaso kumene monso mukutitengera kwina hayi ndisinokutengera kwina ndimene simakhalira dzikoli oho kwambiri chabwino ndakumbutsa haiya kunena kuti iwo asakhale ngati leroli akukhoza kodi nthawi imeneyo ali pa udindo omwewu sadakane kwakana purezidenti afamu ali aujenaja aona nyamilandu kunena kuti sindikuchotsa mpira wa bulesi lowandrazi dabesera paka muzisiredia mubomba akunena kuti ground silili bwino oho zinachitika zimenezi jazo udindo ali kujena haiya omwewo ali kujena kusulo okay lero lichafuta sosiyani mwana woye mwamenane imene apampando kusowa mukomweko mkuje kutenga mpando mmene uja lero mwana womwe uja akunena saunena kuti sindikuchotsa gemu iyi kupanga lojiya paka muzisiredia mudipangira pomwepa anakane kungokuvetsetsana ngati mwana wawonso ulipena pake iwonso zimene azichita kumbuyoko akuluakulu timaona zinthuzimu mmene amakozera pamuzisiredia timaona kumatoileti kuchako timaona akukoza majani zokhudzana za madzi timaona zimene pokhudzana mapuleya pachapo ndi maofficials ena amene amakozakoza pamene pachapo ungomenya gemu imodzi yokha ndekuti haiya basi tokuti ndinowo watha zimene zikuonetsa ndokuti anthu akulolera anakulibe chifo chifanyota akuyang'ana maudinda zisako zimene zikubwera kutsogoloko ndakupesa asulo muso nawo andakapfa kuzichepetsa chabwino pamwe ngati kwa bambo wangu kwa haiya popeza mani ndikondera kuti ground silili bwino tikani tingatsokulowera kumbi zimene zimasikasokuzozapo limene kumonesa limene pamene ngati ground nakasanga pomugina kuti awasirana zimene amene adatikishiko tikasasa tikukuzombakoso sikuli bwino mwene kanacho kunagisa kuneza kulaja zimene sililimu mpira usamenyere kabangaakiza tipite kuja kuja kumene kusasokota chitina zola mwina kuja kuti amabagira luchi asikumalikia anthu oho zifune zisikulobera kamali zose ziwili ati tisakunemotokonetokela sulo kudala kuitayo kuli asulomu akudziwa kunena kuti ziwathandiza nawosa haiya ababe zimene amachita seyo akudesi mweneowa kukunezindeyo kumasakulele kukumbula pachapakaso zinthu zolakwika chiyamikire onsewo achititsamanya zitsikosa timaona pazithuza akukambirana nda anduna pathe imene ijapira ujawa baje mabule akuthamangathamanga mkati mujamu kusonyezera anthu akuluakulu amene amakambiranapo zinthu zina zake likhale phunziro kunena kuti ngati dziko lisasachitikeso khalidwe ngati limene lili komanso chisamanya sikosa wononga ndalama zambirimbiri kumaika zinthu zambirimbiri kukonzekera pamene pajapo lero tizikalankhula chichonyola kwika nkumanena kuti popeza sikosa amasapota wandrazi ndipo tichimaoyalethereka nkona chose sikuja ndi achose ndalama zonse iyayi ndi mwana wokulu kwambiri zedi amalawi etizoonani zinthu zina munthu wina amene wachita kuchene wachita sasukulu kunoku ufamu kumeko mesa anakulira tiyena anakulira basi imene anachono timulera akumanyada nayo kumaendana ndechene ndiomweyo sambanga siposa kuchene kulichene ligi yathu zichita sobwiloso lero nambomalankhulaso masocial media kumalankhulaso momanyozazo sikwina malawi tetizoonani munthu wina zimene zina watithandiza kumbuyoko kuti tizionerapo pambapo kuti timu yathu ikuenda motere ndimatimu ambiri amene akwathandiza ati kumatimu achena achisonzera ndasiposa omwewo kwazimayi kuti
usiku wabwino mwamalizanso kulankhula mpulogalamu ino makamaka kuchokera ku Kasungu Bambo Juwawo. Mukhale ndi usiku wopambana. Ndatokoza mbuya kudalitseni usiku wabwino ndithu zikomo kwambiri apero ndithu kumaliza program fanya nthawi tipepese ochuluka amene akuyimba kuyesesa kugogoda program imene yathera pamenepa kwa lero timafuatira mva chifukwa zikuyenda kwambiri masamba amchezo komanso anthu akamakambirana pena kumaona kuti koma wakubalasa njinga sagunda anthu nkhani yake mwakamba nkhani ya Saturday. So wanted to hear the feedback from the general public kuti kodi mwatani komanso muganiza motani zimene tazipeza program ino mwachidule Solom ndiolakwa kula mtima kuderera zimene iwo adauzidwa kuti musachite komanso famu yalozidwanso chala kuti ingakhale kuti nayonso ikuoneka kuti ndi kholo koma mkadango alolera kuti tateni musewere mpirawo koma tikhalanso tikukambirana immediately after mpirawo ukatha muoneka kuti simukumva. So ena bakirako famu kunena kuti ayi awawo atu alibe futo lililonse alibe chimo lina lililonse pakanthawi yakafwa ananena mbali yawo kusamva kunali kwa mbali inayi koma sponsor opemphedwa kuti ayi apitirire chonde kumenekwa kuti musanyanyale amalawa kugwada kupempha kuti mpitirize ntchito yabwino kuti masewero ampira apitirire mdziko muno. Komabe nanga tingoisiya choncho anenatu ena kuti makobiri awo analipira kuja akhala bwanji ilo likhale funso kupita ku iwo amene amayendesa za masewero akuti ndalama zawo adalipira mafuta kulibe mdziko muno kumakhala mafuta ovutikira zambirimbiri zachitika anthu adayesetsa kukaona mpira kuti kodi pakamu stadium zikhala bwanji ine yomwe angotenga ndalama nguponya mthumba kugawana akuganiza choncho kuti magawana ndalama zawo amalawi akuzifuna zikhala mwa mtundu wanji. Comment yanga ndingonena kuti tilibe izi zimene amalawi alankhula bwanji tipitirire kuonera Luntha Television chaponso chidwa pa nkhani zathu pa 7:30 Patrick Pupa akhala kubwera pompano. Ndagwira ntchito madzulo ano ndi Hobson Kambeta ine ndi Moses Magawa mukhale ndi usiku opambana tikumana mawa mwakoma nonse.